Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Туннэ Кун Кенешлэн выль ӧтчамысьтыз депутатъёс нырысетӥ сессилэн кыкетӥ кенешоназ люкаськозы. Ужрадысь валтӥсьёсыз юанъёс герӟаськемын куатетӥ ӧтчамлэсь сӧзнэтсэ но кивалтӥсьёссэ юнматонэн. Депутатъёс элькун парламентлэсь тӧрозэ быръйыны кулэ. «Единая Россиялэн» улосвыл ёзэтэз та уже ӵектӥз Алексей Прасоловез. Кык ӧтчам ӵоже Алексей Прасолов Кун Кенешын «Единая Россия» фракциен кивалтӥз. Таяз ӧтчамын сое воштоз Анатолий Наумов. Фракцие 51-ез депутат пыре. Ваньзэ-вылзэ 10-тӥ куарусёнэ ортчем быръёнъёсын Кун Кенеше ньыль партия ортчиз. Ваньмыз соос кылем ӧтчамын но ужазы. «Единая Россиялэн» сяна, куатетӥ ӧтчамын ужалозы КПРФ, ЛДПР но «Справедливая Россия» партиослэн фракциоссы. Туннэ сессиын кылдытыны чакламын ялан ужась комиссиосты, соослы тӧроосты юнматъяны. Депутатъёс озьы ик элькун парламентлэн тӧроезлэсь воштӥсьёссэ быръёзы. Чакламын элькун кивалтэтлэсь тӧрозэ юнматыны. Элькунлэн тӧроез та уже ӵектӥз али солэсь ужоскетъёссэ быдэсъясь Ярослав Семёновез. Ижысь трос квартираен 70 юртъёсты шуныт сётэмын ӧвӧл на. Но сюлмаськоно ӧвӧл, шуо Удмурт коммунальной огъетын. Туннэ но ӵуказе нуналъёс ӵоже шуныт вань коркаосы вуыны кулэ. Та дырлы шунтӥсько ини вань мерлыко юртъёс: нылпи садъёс, дышетсконниос, больницаос. Ужало 26 котельнойёс, 136 шуныт сётӥсь пунктъёс. Шуныт сётон чакламын вал 12 нунал ӵоже. УКС-ын пусъё, та дырлы ужъёс чаклам радлыкез азьпалтыса нуисько. Нош Дэбес ёросын шуныт сётон вакытэз дырызлэсь вазь мытӥзы, куарусён кутсконысен. Шугъяськонъёс ӧвӧл. Татьяна Трофимова азьланьтоз. Таӵе суредэз ӵем уд адӟы. Котельнойын ӝикыт, синъёсыз сяськаос шумпотто. Дэбесысь шор котельнойын шуныт сётон вакытлы рос-прос дасяськизы. Соин эстӥськонэз но вазьгес радъяны быгатӥзы. Отопительный сезон азьын ми учким котельнойёсты, тупатӥм, теплотрассаосты обновили. 4 сентября кутским отопительный сезон. Котельнойёслэн шуныт сётонлы дасьлыклы но ужзэс кышкыттэмлыко радъянлы алонъёссы ӧй вал тылпу кысӥсьёслэн но. Соос котькуд ар «Профилактикая отопления» нимо акциосын эскеронъёсын вуыло. Учкиськом, сигнализация ужась-а, ӧвӧл-а, кин соосты тани это эскертэ, ӵем-а соос озьы ветло, огнетушительёс тыро-будо вань-а, ӧвӧл-а соос, ну, ужало, уг-а соос тани, может, яра воштыны соосты ин. Вань ке тани кочегаркаын, ну, котельнойын внутренний противопожарный водопровод. Али котельнойёс юртъёсты зол уг шунто на. Эстӥськон радлыксы кезьытъёс вуэмен воштӥськоз. Али 18 возиськом, а кезьыт луиз ке, 22, 23 возиськом. Температурный график дыръя придерживаемся. Кӧня педлон луэ, милям график вань это. Со графикен эстӥськом. Туэ вазь шунтӥськон сётэмлы шумпото Дэбесысь шоръёзо школаын дышетскисьёс но. Пиналъёс кезьыт классъёсын кынмыса ӧз вуэ. Тужгес но удалтӥз покчи классъёсын дышетскисьёслы. Мынам же куинь корпусэ, одӥгаз корпусын таки вообще отын 23-ёс возиське, потому что, ну, со шуныт со корпус. Отын пичи пиналъёс дышетско. Первыйын, второйын, третий, четвёртый классъёс дышетско отын. Шуныт сётӥсь удысын тыршисьёслэн кылизы на чыры-пыры ужъёссы. Кезьытъёс вутозь, соосты быдэстыса вуттыны кулэ. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таяз арня кезьыт куазен ӵош лымы но ваёз, иворто синоптикъёс. Уйёс экынтылоз, интыен-интыен термометрлэн пусэз 0-лэсь 1 градуслы улэ лэзиськоз, нуназезэ 5-10 градус шуныт возьматоз. Сӥзьыл понна нырысетӥ лымы пыроос усёзы покчиарняе потон уе но шутэтскон нуналъёсы. Ижкар Выль ар шулдыръяськон нуналъёс сярысь сюлмаське ини. Туэ та праздникез ортчытыны 1 миллион 800 сюрс манет висъяны чакламын. Со сярысь ивортӥз Юрий Тюрин кар думалэн кенешоназ. Мим Выль арлы дасяськон трослы дуногес усиз, уже кутэмын вал 2,5 миллион манет. Ортчем арын валтӥсь кызэз шор площадьын адӟимы толсурлэн кутсконаз. Ку со пуктэмын луоз туэ, тодмо ӧвӧл на. Улӥсь калыклэсь мылкыдзэс ӝутыны тыршо Дэбес кивалтӥсьёс но. Ӝуг-жаг но алям писпуос интыын табере выль парк. Дэбес ёрос центрын выль шутэтскон площадка кылдӥз. Поселение улӥсьёслэсь ӵектонъёссэс улонэ пыӵатонлы сӥзем Росси конкурсэ пыриськыса, 270 сюрс манет утӥз. Урод гинэ садъёс будо вал, пушнер будо вал, и вот мон тае тани лэсьтӥ, тӥни та паркез, и али выриськом татчы каждый ар маке но выльзэ лэсьтыны. Вот тани та, и соин ик раз уксё ӧвӧл, всё, кытын конкурс, грант вань, ми везде участвовать карыны выриськом. И вот одӥгез, тӥни та детской площадка выиграть карим. Паркез лэсьтонэ пыриськизы ёрос центрын улӥсьёс но. Трос уж быдэстэмын вал интыез утялтон но дасян ласянь. Собере шутэтскон интыез узырмытӥзы пулэсь лэсьтэм скульптураосын. Соосты калык куспо ӵошатсконэ пыриськем кибашлыос кузьмаса кельтӥзы. Али паркысь скульптураос доры одно ик кожыло кузпалъяськисьёс, армие кошкись егитъёс чук шуккыса кельто. Арлыдо муртъёсты вите вакансиосын ярмарка. Ужинтыос соослы ӵектозы Ижысь пӧртэм предприятиос. Та дырлы кулэяськон вань утялтӥсь муртъёслы, администраторъёслы, кладовщикъёслы. Озьы ик огазеяськонъёс ӵекто диспетчерлэсь ужзэ, эмъюртъёсын регистраторлэсь ӧнерзэ. Вакансиосъя ярмаркае лыктэмъёс юридик юанъёслы дун тырытэк валэктон басьтыны быгатозы. Ужрад чакламын арлыдоослэн калык куспо нуналзылы сӥзьыса. Ортчоз со 3-тӥ коньывуонэ ужинтыян центрлэн юртаз. Яратон но оскон сярысь чебер выжыкыл. Йӧскалык театр «Алые паруса» мюзиклъя премьераез азьын выль ужзэ возьматӥз нимысьтыз ӧтчем учкисьёслы. Спектакль экзамензэ йӧно ортчиз. Залэ люкаськемъёс артистъёслы кема дыр ӵоже чабизы. Александр Гринлэн «Алые паруса» повестезъя Максим Дунаевскиен гожтэм мюзикл нырысь ик чылкытлык но оскон сярысь. Соосты утьыны быгатэмзы люконтэм герӟаз ассолен греез. Чылкыт яратон сярысь историез кырӟало-верало удмурт театрысь артистъёс. «Алые паруса» мюзикл пуктэмын ини тросаз бадӟым городъёсысь ӟуч театръёсын. Йӧскалык театр понна выль уж со нырысь ик артистъёслэсь быгатонлыкъёссэс мукет паласен усьтон, ас кужымедлы оскон. Таӵе материал театрын ӧй вал на милям. Мынам Ложкинлы тау шуэм потэ, со ӧз кышка. Со ачиз театрын эгыль кадь луиз, со шуиз: оскелэ. Оскиськыса басьтӥськизы уж борды ӧтем ӧнерчиос но. Костюмъёсты суредаз дизайнер Олег Ажгихин, сценография бордын тыршиз тодмо архитектор Касим Галиханов. Отын одӥг декорация, но со лэсьтэмын озьы, что со кругын бергаса, со дунне кадь берга, да, улон кадь берга, дыр кадь берга. Ну, со ворсъяське, ворекъя, хрусталь, алмаз кадь, шуом, одӥг мукетыныз потэ. И режиссёр сое туж быгатыса уже кутэ. Мне очень понравилась эта работа тем, что она сложная, интересная, исследовательская очень, потому что это сказка. Здесь нет привязки ко времени, здесь нет привязки к стране. И хотелось режиссёру Алексею Ложкину, чтобы постановка была интересна молодёжи. Мюзиклын крезьгуро инэтэз пыкиськемын 30 вокальной номеръёс вылэ. Крезьгуро жанр театрлы матын ке но, мюзикл кырӟаны быгатэмез тужгес кулэ каре. Анастасия Шубина Ассольлэсь рользэ шудэ. Артисткалэн верамезъя, со татчыозь ӧз кырӟалля, ролез борды кышкаса басьтӥськиз. Роль бордын ужаны кутски ни, малпасько, кытын ке кыдёкын со вань дыр шуыса. И али тани роле кельшыны но кутски ни, малы ке шуоно, нырысь ролез лэсьтыку валано ӧвӧл ук ай, тынад-а со ролед, ӧвӧл-а, то малпаськиськод ай, кызьы ке со ролез лэсьтыны шуыса, кызьыгес кудпалысен кутскыны. Артистъёс быгатӥзы азязы пуктэм ужпумез быдэстыны. Учкисьёслэсь рос-прос дунъет басьтозы матысь нуналъёсы. Светлана Кибардина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош чеберлыко киужъёсъя йӧскалык центрын туннэ удмурт калык крезьгуро инструментъёс сярысь кенешозы. Вераськем сяна, соосты лэсьтыны но дышетозы. Ужрадэ вань ёросъёсысь ӧнерчиосты возьмало. Трос тунсыкозэ вераны быгатозы ӧтем суредасьёс, крезьгурчиос, калык инструментъёсты лэсьтӥсьёс. Вань мылкыд карисьёс узи-гумы лэсьтозы. Ӵукна понна ваньмыз. Кутскем нунал ваёз выль иворъёсты, соосын тодматом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.